Azul merra fell-awen, tameddit, kunwi i ɣ-d-isellen i wahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ad d-nawi awal i wass-agi ɣef wayen yeɛnan ssmaḥ, imi aseggas-agi ad d-nesmekti 13 iseggasen-agi i iɛeddan ɣef lmeṣalḥa taɣelnawt i d-yewwi uselway n tegduda, Mass Ɛebdelaziz Bouteflika. Ilmend n wayagi ihi, s wudem n ddin, s wudem n ccariɛa, ad d-nemmeslay ɣef ssmaḥ, ɣef d acu d azal n ssmaḥ di ddin. Ata dagi yid-neɣ Ccix Burebya Ɛebderreḥman. Ad s-iniɣ ɛeslama-inek, mreḥba yes-k. Axir fell-am a Linda. Sslam ɛlikum, gad ad d-ttak tameẓẓuɣt. Akka i d-nniɣ a Ccix, 13 iseggasen ayagi ɣef ay i iɛeddan ɣef lmeṣalḥa taɣelnawt. Ukan ad d-nemmeslay ahat ɣef ssmaḥ di ddin. D acu d-yenna ddin di ssmaḥ, s umata kan akkagi, d tazwart uqbel ad nekcem s umata deg usentel? بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Neṣṣaḥ a Linda, ma yella nwala s tmuɣli n ddin, neɣ tamuɣli tcerɛit, neɣ awal n Ṛebbi sebḥanu, Lqur'an Lkarim, ad naf, yeɛni, ameslay-agi, tameslayt-agi, neɣ ameslay amecṭuḥ-agi n ṣṣulḥ, neɣ liṣlaḥ, neɣ ad nesseqɛed, neɣ ad d-nerr tagmat iruḥen, neɣ ad d-nawi talwit s ssmaḥ, ad naf belli Ṛebbi sebḥanu idudder-d awal-agi aṭas n tṣurtin. Idudder-it-id ama ma yili gar imdanen, ama gar argaz d tmeṭṭut, ama gar win iḥekmen akked widak, wa ama d-nini agdud, iqqar-d belli ma yella ayen, yeɛni, ur msefhamen ara, neɣ yella lxilaf, neɣ kada, ilaq imdanen ad d-rren aḍar, i wakken ad awḍen ad ṣelḥen gar imdanen, i wakken ad ṣelḥen gar ulawen, i wakken medden ad sɛun ṣṣifa umi neqqar ṣṣifa n ssmaḥ. Axaṭer ṣṣifa-yagi d ṣṣifa n liman. Axaṭer ṣṣifa n usemmaḥ d ṣṣifa n Ṛebbi sebḥanu, d netta i yellan yettsemmiḥen, فهو الغفور الرحيم. Ṛebbi sebḥanu, ulac acu d-nnan ara fell-as, lameɛna yenna-k ma yella amdan-agi yeɣleḍ deg uzrif-iw, yuɣal-d ar ɣur-i, nekkini semḥeɣ-as, iḍleb-d ssmaḥ, ad semḥeɣ. Wagi d netta i d-ixelqen, d ayla-s, nekkni d tiɣawsiwin n Ṛebbi sebḥanu, d netta i d-ixelqen. Wa d-nini ayen ur ilaqen ara fell-as. Lameɛna ma yella lɛebd yuɣal-d, iḍleb-d ssmaḥ, Ṛebbi sebḥanu yenna-yak ad t-yaf, فهو غفور رحيم. Idan, nekkni, aselway n tmurt, mi d-yewwi, ikemmel-d tamsalt-agi n ṣṣulḥ i ilaqen ad tili di tmurt-nneɣ, axaṭer imezdaɣ n tmurt. Imezdaɣ n tmurt, axaṭer d lxir ad d-yawin i tmurt. D talwit ad d-yawin i yimdanen, ad uɣalen imdanen ad ffɣen ama ṣṣbeḥ ama deg yiḍ, ur ttugaden ara. Wagi, yeɛni, d lxir annect-ilat. Ad yuɣal ula tadamsa, yeɛni, l'économie, ur tezmir ara ad tili ma yella lxuf, ma yella amdan, yeɛni, yugad, yeɛni, f iman-is, yugad gma-s, yugad. F annect-agi, a Linda, ṣṣulḥ-agi, Ṛebbi sebḥanu iweṣṣa-d fell-as. Yenna-d ilaq ad yili ṣṣulḥ-agi ma yella lxilaf. Aṭas n layat, nezmer ad d-nawi yiwet n laya, anda yenna-d imdanen merra, yeɛni d atmaten, إنما المؤمنون إخوة. D atmaten, mbeɛd ikemmel-d, فأصلحوا بين أخويكم. Ma yella lxilaf gar-awen, kksemt, mṣalaḥem gar-awen, axaṭer Ṛebbi sebḥanu d netta kan i yesɛan ṛṛeḥma tameqqrant, لعلكم ترحمون. I wakken Ṛebbi sebḥanu ad d-iṣubb ṛṛeḥma-ines, kunwi ilaq ad temṣalaḥem. Tagi d laya anda Ṛebbi sebḥanu أمر به, yeɛni anda yefka-d lamer i wakken lɛibad ad mṣalaḥen. Laya nniḍen anda Ṛebbi sebḥanu di surat Al-Anfal yenna-d: اتقوا الله, ugadet Ṛebbi, وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Ak-iqqar, ma yella d lmumnin i tellam, mṣalaḥem gar-awen ma yella lxilaf. Ak-iqqar, ma yella d lmumnin i tellam, akka i yekfa laya. إن كنتم مؤمنين. Ma tellam d lmumnin, ilaq ad temṣalaḥem gar-awen. فأصلحوا ذات بينكم. Akka, a Linda, yeɛni, i d-iweṣṣa Ṛebbi sebḥanu, i d-ifka lamer i wakken ad nemṣalaḥ i d wayen i xedmen Izzayriyen gar-asen, mṣalaḥen, ṭebbqen laya, ẓran belli wagi d tacerɛit, d taneṣlit, akkagi, si zik i d-iǧǧa Ṛebbi sebḥanu, yiwen ugdud, d inselmen nekkni i nella, d lmumnin irkelli, numen s Ṛebbi sebḥanu, nuɣal-d ar laya-agi, nuɣal, yeɛni, nemṣalaḥ gar-aneɣ. Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, lukan ahat ad d-nemmeslay, ahat anwa i d-yewwi fell-as ad ixdem lemṣalḥa-agi, neɣ ad ixdem ssmaḥ di ddin? Anwa i d-iweṣṣa Ṛebbi subḥanahu? Ṣṣeḥ, ma twaliḍ akkagi, lanbiya, asmi d-usan, usan-d min bayn, yeɛni, lwaḍaif-nsen, yeɛni, ad ssawḍen tiɣri n Ṛebbi subḥanahu ar imdanen, ar igduden, yefka-yasen tani anda ma yella ufan-d akkagi llan kra yettferriqen, kra, yeɛni, ttandin, tundar akkagi lkulli, ilaq lanbiya ad d-gren iman-nsen. Lanbiya d imezwura, yefka-d Ṛebbi subḥanahu, yefka-yasen lamer i nutni wakken ad ṣelḥen di tmurt. Ilaq ma yella lefsad ad t-kksen. ولا تصلحوا، Ṛebbi yenna-d: "ولا تفسدوا الأرض بعد إصلاحها". العلماء، من الذي أصلحها؟ Anwa akka i tt-iṣelḥen? Nnan-d d lanbiya. D lanbiya, ṣafi, ttaǧǧan-tt, ma ruḥen ɣer Ṛebbi subḥanahu, ṣelḥen tamurt, ṣelḥen imdanen, rran-ten-id ar ubrid, wid i k-issefsaden, weṣṣan-ten, nhan-ten, armi uɣalen-d ar ubrid, ɣef annect-agi ad tafeḍ d lanbiya i iweṣṣa Ṛebbi subḥanahu. Yella yiwen nnabi, yedker-d Ṛebbi ɣef ṣṣulḥ mubacaratan, وهو النبي شعيب. Nnabi Cuɛayb, yella yeqqar-asen akka i ugdud, yeɛni ugdud-is, yeqqar-asen: "إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت". Nekkini, acu i yi-d-ifka Ṛebbi ad xedmeɣ? Ad ṣelḥeɣ lqaɛa, ad xedmeɣ lxir-agi, ad ẓẓuɣ ayen i zemreɣ, ad ẓẓuɣ tagmat, ad ẓẓuɣ lxir, d wayen d ṣṣulḥ. Ad d-rreɣ imdanen ulawen-nsen, ad sen-kkseɣ ayen, yeɛni, n dir i yessawaḍen, wa ad ineɣ wa, neɣ wa, yeɛni, ilaq ad sen-nekkes ukelli, i wakken ad ɛicen di telwit, i wakken imdanen ad sɛun ssmaḥ deg wulawen-nsen. Ɣef annect-agi, tagi teqqim-d d lwaḍifa, u Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, kif kif, asmi iruḥ matalan si Mekka ɣer Lmadina, yufa di Lmadina Lmunawwara ttnaɣen gar Laws u Lxazraj, ttnaɣen, yeɛni, ɣef lḥaǧa yellan ara, ɣef lḥaǧa yesɛan ara azal, yesɛan ara lmeɛna. Mbeɛd Ṛebbi, Ṛṛasul acu yexdem? أخى بينهما، وأخى بين الأنصار والمهاجرين. أخى, yeẓẓa tagmat gar-asen, gar ṣṣuḥaba, gar kada, yeẓẓa tagmat. Yella yeqqar-asen, ilaq tagmat ad tili d tamezwarut uqbel ad nebnu lǧameɛ. Ini-asen, ma yella nebna lǧameɛ, medden, yeɛni, yuɣal, yeɛni, lǧameɛ-agi la yu'addi lwaḍifa-ines, yuɣal ulac tagmat daxel, yuɣal amennuɣ, ula ur yesɛi ara lfayda. Ɣef annect-agi, yeẓẓa tagmat uqbel ad yebnu lǧameɛ. Iwakken medden ma ruḥen ar imḍaq-agi anda yella lǧaneb rruḥi, nnefsi, anda amdan ad d-yagem liman, ad d-yaf gma-s d tama-s, ad isellem fell-as, ad yaẓ ɣur-s, ad iẓẓal d tama-s, wagi ad yernu, ad ternu tegmat. Ɣef annect-agi, tagi d lwaḍifa n lanbiya. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, ma ruḥen lanbiya, ad d-asen ṣṣaliḥun, lɛibad iṣelḥen, ṣṣalḥin, ṣṣalḥin ixeddmen lxir. Ɣef annect-agi, zik, matalan, illa Si Mḥend U Mḥend, illa Muḥend Ulḥusin, illa Ccix Awraɣ, di lǧiha-yagi, aṭas n ccyux i yellan, d lmacayix imeqqranen, d ṣṣalḥin, ttruḥun imdanen i wakken ma tella tamsalt, ad ferrun timsalt. Ɣef annect-agi tuɣal, axaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-yenna? Yenna-d amdan ay iṣelḥen gar sin, yif taẓallit nni yernu n zzyada. Tisquma n tudrin tura, ccix. Neṣṣeḥ, tisquma yettili daxel widak, yeɛni, imuttaken tamsalt-agi ad ili d netta, yeɛni, ad d-yawi lɛibad imeqqranen, lɛibad, yeɛni, yesɛan leɛqel, lɛuqal, taddart, sɛan, yeɛni, ẓẓayen, kada, sɛan tamusni, sɛan lxibra, tejriba. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d d ṣṣaliḥun, d nutni ay awin abrid-agi, ma ruḥen lanbiya. Akka i d-yeǧǧa xaṭer-nni, yefka-d, iweṣṣa-d, yenna-d ilaq kunwi ay refden, ama d-tiniḍ tacumɛat après lanbiya. Qqimen akkagi ṣṣaliḥun, llan, ẓran, sɛan lajer aṭas, Ṛebbi subḥanahu. Yiwwas yiwen yella di lǧameɛ, di lǧameɛ ixeddem umi neqqar nekni liɛtikaf, ur yetteffeɣ ara, ad yettẓalla kan daxel. Asmi yiwen ubrid ufan-t yeffeɣ, nnan-as: "Amek i teffɣeḍ?" Yenna-yas: "Iwakken ad ṣelḥeɣ gar sin." Ṣṣulḥ-nni gar sin yif, yeɛni, liɛtikaf-nni daxel n lǧameɛ. Yenna-yas: "Wagi yesɛan lajer ameqqran, axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: الصلح بين اثنين أفضل من الصلاة والصيام." Yeɛni, zzyada n tẓallit, zzyada n tẓumin, ay axir ad tṣelḥeḍ gar sin. Anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam kadalik ihedder-d, yettawi-d awal ɣef ṣṣadaqa, anda amdan ad yawi lḥasana, yeqqar-d ṣṣadaqa, ad twaliḍ gma-k, yeɛni, s tmuɣli yelhan, ad twaliḍ yiwen abrid. Yenna-k kadalik: الصلح بين اثنين. Yenna-k ad tṣelḥeḍ gar sin, d ṣṣadaqa tameqqrant, ad taweḍ ɣer Ṛebbi sebḥanu. Ɣef annect-agi, ṣṣaliḥun wwin tacumɛat-agi, wwin taftilt-agi, wwin nnur-agi, tafat, i wakken ad tt-rren di tmetti, i wakken imdanen ad ǧǧen lɣel, lbeɣḍ, leḥqad, ad kksen akk ayen yettilin deg wulawen i yessawaḍen ar umennuɣ, i wakken ad d-aẓen ar ubrid n Ṛebbi sebḥanu, i wakken ad sɛun lajer ameqqran. Justement, Ccix, llan wid, aṭas n yimezdaɣ, aṭas n yimezdaɣ n tmurt-nneɣ ttaṭṭafen tuḥsifin neɣ ttaṭṭafen ccḥani, ur ẓrin ara ahat d acu i yezmer ad d-yawi ma tsemḥeḍ i yiwen neɣ ṣṣulḥ-agi. D acu i yezmer ahat ad d-nini ɣef wayagi? Naɛam, azal n ṣṣulḥ d azal ameqqran, u yedder-it-id Ṛebbi sebḥanu, s lxuṣuṣ di surat Nnisa, tasurat tameqqrant, anda Ṛebbi sebḥanu yeqqar-d irkelli d lxir. Ṣṣulḥ-agi ala lxir i d-ittawi, anda yenna-d, ṣṣelḥem gar-awen ṣulḥan, wa ṣṣulḥu xayr. Yenna-d ṣṣulḥ akk-lli d lxir. Anda nniḍen, yiwet laya nniḍen, anda ihedder-d ɣef lmumnin, ɣef lmuttaqin, ɣef widak yeɛni Ṛebbi sebḥanu iḥemmel-iten, ihedder-d, yenna-k: إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف، atah lajer ameqqran, وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. Widak-agi iqeblen ṣṣulḥ, i yewwin abrid-agi n lemṣalḥa, yenna-k wigi sɛan lajer ameqqran ɣer Ṛebbi sebḥanu. Anda nniḍen kadalika, ihḍer-d Ṛebbi ɣef lajer i seɛɛun u lḥasana tameqqrant, axaṭer Ṛebbi sebḥanu, ma yella amdan, amek i d-tezwareḍ awal, yesɛa lbeɣḍ, yesɛa lɣel, yesɛa kada, mbeɛd itub ɣer Ṛebbi sebḥanu, yebɣa ad yesɛu ṣṣifat-agi. Ṛebbi sebḥanu, acu yexdem? يتوب الله عليه, amek i d-yenna di laya nniḍen, فالله يتوب عليهم إنه هو التواب الرحيم. Ṛebbi sebḥanu ad s-iɣfer ddunub-ines, ad s-iɣfer ssayi'at-ines. Ad nwali kan Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iṭebbeq aṭas annect-agi, ɣef ayɣer? Axaṭer asmi yella di Mekka Lmukerrama, alinda yella yettwaḍlem. Yella, yeɛni, bɣan ad t-nɣen. Ssufɣen-t seg uxxam-ines. Nɣan kra imeddukal-ines, kra n ṣṣuḥaba. Yeffeɣ. Asmi d-yuɣal, yuɣal-d mazal, amek ad d-nini akken, kra n ṣṣurat akkenni deg wallaɣ-is. Acu sxedmen? Kra n ṣṣuḥaba mazal ccḥani. Mazal ccḥani. Yiwen uṣaḥabi mi yekcem ar fetḥ Mekka, yenna-yasen: ass-agi d ass umennuɣ, ass-agi ad azzlen idammen, ass-agi kada. Yella yesɛa taɛellamt, ssenǧaq. Yerna axaṭer yella netta d, ama d-iniḍ, d aqerru, yeɛni n ṣṣuḥaba, axaṭer d ṣṣaḥabi ameqqran. Yekkes-as ssenǧaq-nni i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yekkes-as taɛellamt-nni. Iwala xaṭer yesla mi d-yenna akka, ass-agi ad azzlen idammen, ass-agi ad yettmekti kra, yeɛni, lumuṛ i yellan, i yeḍran di zzman-nni mi yella Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di Mekka, yuɣal yenna-yas: ala, اليوم يوم المرحمة, ass-agi d ass n ṛṛeḥma. Yenna-yas: اليوم يعز الله الكعبة المشرفة. اليوم أعز الله قريش. Yenna-yas: ass-agi Ṛebbi sebḥanu ad d-yerr lɛezza. Ass-agi Ṛebbi d ass n ssmaḥ. Ass-agi, yeɛni, yebɣa ad sen-yini: ttum lbeɣḍ-nni. Wagi d-nniḍ akka, yenna-yas: kksem lbeɣḍ deg wulawen-nwen. Kksem lɣel i yellan. Kksem ccḥani. Kksem nnḥas deg wulawen. Ɣef annect-agi, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ijmeɛ-d akk wigad ur yuminen ara. Mačči widak yumnen, widak ur yuminen ara, widak yugaden. Yenna-yasen: ur tugadem ara. Ass-agi semḥeɣ-awen. Yenna-yasen kter n wannect-agi. Yenna-yasen: atan fkiɣ-awen talwit. اذهبوا فأنتم الطلقاء. Vous êtes libres. Ulac acu awen-xedmeɣ. Ass-agi d ass n talwit. Yeɛni yewwi-d ssmaḥ ameqqran. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas: ǧǧem akkinna, ḍeqrem iberdan n cciṭan, ssmaḥ d ssmaḥ yelhan, ssmaḥ d ṣṣifa n lmumen. المؤمن هو الذي يعفو عند المقدرة. Yezmer ad d-yerr ttar, walakin يعفو ويسمح. Ad isemmeḥ, ad yeǧǧ si lḥeqq-is, i wakken ad yerẓ aful-is, i wakken ad d-yawi Ṛebbi talwit, i wakken ṛṛeḥma-agi n Ṛebbi subḥanu ad tṣubb ar lqaɛa, i wakken lajer-agi ameqqran ad t-yawi amdan lmumen ar lqiyama, yawm lqiyama. Ccix Burbiya, ahat awal aɣ-yawi mi d-tettmeslayeḍ ɣef wazal i yesɛa lxedma n lxir neɣ n ssmaḥ. Aɣ-yawi ahat ad d-nemmeslay ɣef ssmaḥ gar lqanun yakk d ddin. Axaṭer llan kra, mi d-nebdiɣ, mi d-meslayeɣ zgelli-nni, nniɣ-d ttaṭṭafen ccḥani. Ur ttcuddun ayagi ɣer ddin, qqaren-ak tella laya i ddin, qqaren-ak qqaren-ak dɣa العين بالعين, keččini teẓriḍ ayagi, akken i k-yettwaxdem, ad s-txedmeḍ i yiwen. Lameɛna ayagi ahat yeɣleb ma yili lqanun, xas yella lqanun, meɛna ddin yettaɣlab ssmaḥ, yettaɣlab lxir. Ma yella yiwen yezwar i lxir. Dɣa a Ccix Burbiya, lukan ad nemmeslay ahat ɣef, llant tṣurtin-agi di ddin, ɣef ddin, ɣef ssmaḥ, di ddin yakk d lqanun. La tṣurtin di ddin i d-yettmeslayen ɣef lqiṣaṣ. Lqiṣaṣ-agi ma yella iɣleb-it ssmaḥ, ma yella yella ssmaḥ d amezwaru, win yezwar-d ar ssmaḥ, xas ulama di ddin qqaren-ak العين بالعين, keččini yeẓran lḥadit-agi. Yeḍra lxir yezmer ad, neɣ amek ad iniɣ, ad yili nnig n ddin. Ṣṣeḥ, Linda, tura Ṛebbi sebḥanu, ṣṣeḥ, yeɛni lqanun ilaq ad yili. U ccariɛa tewwi-d sin, yeɛni, imuren, tewwi-d amur umi neqqar lqanun, i wakken amdan ur ixeddem ara ayen i s-d-yenna wallaɣ-is, ad yuɣal ad yeḍlem s nniya, ad yuɣal, yeɛni, ad incer di lmujtamaɛ, di tmetti, lxuf, ur ilaq ara annect-agi. Yewwi-d, ṣṣeḥ, tella l'aya: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء. Walakin Ṛebbi sebḥanu, walakin ayagi, xas akkenni yella lqanun-agi i d-iqqaren amdan, yeɛni ma d-yas ad yennaɣ amdan bla ma yella acu yexdem, bla kada, wagi yestahel i wakken amdan-agi, ṛṛuḥ-agi-ines ad tettwakkes s isem n lqanun. Lameɛna, yenna-k: فمن عفي له من أخيه. Lqanun daɣen isenned ar ddin n Lislam. Ṣṣeḥ, isenned. Walakin bɣiɣ ad d-iniɣ belli katan, yerna ikemmel-d Ṛebbi l'aya, yenna-k: فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. Lameɛna, yenna-d ma yella ssmaḥ, yella ssmaḥ, atan qebleɣ ssmaḥ. Ṛebbi yeqbel ssmaḥ-nni, yeǧǧa lqanun-nni umi neqqar lqiṣaṣ. Yeǧǧa, yusa-d sufella, xas yella lqiṣaṣ, xas yella lqanun, ad yeqqim, ad iwali, nɛam, ad iwali lqaḍi irkelli, lameɛna yeẓra belli lqaḍi-nni, ljuj-nni, belli Ṛebbi sebḥanu yewwi-d lḥaǧa i iɣelben annect-nni irkelli, d ssmaḥ, i wakken ma yella ssmaḥ-nni s les familles, ma yella ṣṣifa-yagi tella, yella lxir ameqqran, Ṛebbi sebḥanu ad t-id-iṣubb ar imdanen, ad iṣubb ṛṛeḥma-ines ɣef annect-agi. Xas akken yella lqanun, lqanun yettili daymen, obligé. Lqanun-agi yesselḥay tamsalt i wakken ad telḥu amek ilaq. Ilaq ad yili un juge ay iwalin acu yeḍran. Ilaq ad iseqsi wa, ilaq ad iwali les témoins, ilaq ad isel. Walakin ad yaweḍ anda s-nini ma tsemḥem. C'est toujours comme ça. Ma tsemḥem. Ma yella nekkni nencer, yeɛni, ثقافة السماح. Nekkni, c'est ça l'objectif n tedwilin. I wakken, yeɛni, ad neẓẓu ssmaḥ-agi di tmetti, deg yexxamen, di lǧameɛ, di berra, di lxedma, ad teẓẓu tamurt, ad tesɛu ssmaḥ. Ssmaḥ yelha. F annect-agi, a Linda, ula ma yella lqanun, yella lḥaǧa iɣelben annect-nni, d ssmaḥ. D wagi i d-newwi awal anda Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṣṣuḥaba, yeɛni, ḍelben ad iṭebbeq lqanun ɣef widak-nni iḍelmen, lameɛna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeẓẓa ssmaḥ i wakken lǧerḥ-nni yebɣa ad t-ikkes, ad isenqes, yeɛni, ccaḥani, ad isenqes lbeɣḍa, ad isenqes lɣel gar ulawen. Axaṭer ma tsamaḥeḍ akka, ad ittṣubbu wagi lkuti-agi, ad tuɣal telwit, ad tili di tmetti, ad tili deg yexxamen, ad uɣalen medden ad sɛun ṣṣifa-agi. Ṣṣifa-agi ilaq ad tili, xaṭer d ṣṣifa n Ṛebbi sebḥanu. العفو والمغفرة وقبول التوبة. Ad tqebleḍ amdan ad d-yasen, ad d-iḍleb ssmaḥ, ad tqebleḍ, Ṛebbi sebḥanu yeqbel amdan ad d-yasen, yetub ilayh, yettefraḥ ma d-yas ar ɣur-s amdan. Ad yili yeffeɣ, ad yili ixeddem tixeṣṣarin, ad yili ixeddem lǧaraim, ixeddem, lameɛna ma d-yuɣal Ṛebbi sebḥanu, إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Akkagi nekkni, d wagi i d ddin-nneɣ, d tagi d taneṣlit, d tagi d taqbaylit, d tagi d tacerɛit. D tagi d tanifit. D tanifit, a Linda, bien sûr. Tanemmirt-inek a Ccix, ahat ɣer taggara, ma tella teɣri ara tefkeḍ seg-s ɣef lmujtamaɛ. Ncallah, nekkni, amek i qqaren, tamurt-nneɣ, lḥemdullah, yerra-yas-d Ṛebbi talwit, yerra-yas-d tagmat s irgazen i ibedden, kul yiwen deg umkan-is, mačči lḥaǧa ad d-tiniḍ, mačči s yiwen n yisem. Lḥemdullah, Ṛebbi iwala-d ar ulawen-agi, n yemɣaren, temɣarin, lɛibad, yeɛni, igerrzen, i yeqqimen, lḥemdullah, yerra-d talwit ar tmurt, ncallah talwit-agi ad teqqim di tmurt-nneɣ, ur tettruḥu ara, ncallah, deg yexxamen, ur tettruḥu ara yeɛni ɣef tmurt-nneɣ merra, u ɣef yinselmen merra, u ncallah anda mazal ur tewwiḍ ara ṣṣulḥ-agi neɣ talwit-agi, ncallah ad tt-id-yefk Rebbi i yinselmen merra, ncallah. Tanemmirt tameqqrant i Ccix Burbiya Ɛebderreḥman.